Fundasaun Ahisaun Halibur Ema ho Defisiénsia husu Ministériu Edukasaun atu ajuda mobiliáriu no livru manuál ba sira-nia eskola. Sesta ne'e Ministériu Edukasaun interinu hamutuk ho Fundasaun Ahisaun inaugura Eskola Ensinu Báziku Terseiru Siklu no Ensinu Tékniku Vokasionál São José Ermera iha suku Railaco Kraik, munisípiu Ermera. Iha inaugurasaun ne'e, diretora Fundasaun Ahisaun hatete, eskola ne'ebé mak sira harii la'ós de'it ba ema ho defisiénsia, maibé ba mós ema la ho defisiénsia. Nune'e nia husu Ministériu Edukasaun atu apoiu mós mobiliáriu no livru manuál sira, hodi fasilita manorin sira hodi hanorin estudante sira. Atu bele lori edukasaun ida-ne'e hakbesik ba iha komunidade sira iha fatin ida-ne'e. Tanba ita haree katak maluk ho defisiénsia no sira ne'ebé mak la ho defisiénsia, sira la'o ho distánsia kilómetru ida ka rua. Entaun ida-ne'e sai hanesan problema boot. Se wainhira sira ne'ebé mak kondisaun di'ak la'o, sira sente kole, satán mak ita-nia maluk sira ne'ebé maka ho defisiénsia. Ba ami, maibé ami husu Exelénsia, oinsá atu bele tulun netik ami-nia manorin-na'in sira, liuliu ami-nia maluk sira ne'ebé mak ho defisiénsia, ne'ebé mak transforma ona sira-nia siénsia ho vida voluntarizmu. No mós ami presiza mós materiál sira, Exelénsia, iha ne'e, ami presiza mós materiál sira, hanesan kadeira ka meza, i hanesan mós livru sira, atu nune'e iha semana, husi ohin ba oin, ami bele utiliza, hodi bele hanorin ami-nia alin estudante sira, joven estudante sira, iha fatin ida-ne'e. Etapa primeiru mak ne'e, ami tenke husu tulun, ami labele la'o mesak, ne'e servisu pin ba iha laran, no mós pin ba liur. Ne'e mak ami bele la'o. Jadi, primeiru ami tane liman dulu. Oinsá atu tempu ona, i sira mós bele kontribui. Ita simu tiha ona, loron ida ita husu ba ita-nia an, saida mak ita bele kontribui ba komunidade, ba defisiente sira. Hodi nune'e ita bele dehan katak ema defisiente la'ós de'it naha, maibé sira mós bele kontribui. Sira la'ós lixu, maibé sira mós hanesan mean ida ba rai ida-ne'e. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hatete, Ministériu Edukasaun sei apoiu no tau matan ba eskola ne'e, nune'e estudante sira bele asesu edukasaun ho di'ak liután. Fornese. Tanba ida-ne'e, ohin ita mai hamutuk katak bele apoiu matan. Iha parte Ministériu Edukasaun, ami sei tau matan ba situasaun ida-ne'e. Ya. Fatin ida-ne'e ohin ita abertura la signifika katak ita fó oportunidade ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak ho defisiénsia mesak mak atu estuda iha fatin ne'e, maibé abertu ba hotu-hotu, karik ita-nia komunidade sira, ita-nia maluk sira, ita-nia joven sira ne'ebé mak hakarak kontinua iha fatin ne'e, ha'u hanoin oportunidade loke ba ita hotu-hotu atu bele mai estuda. Tanba ida-ne'e, presiza fó hanoin ba komunidade sira. La presiza ita loke tiha eskola iha fatin ida, depois ita tenke halai ba eskola iha ida. Ne'e, tanba ne'e mak hakarak husu ba ita-boot sira, governu nia planu, nia programa, lori edukasaun ba hakbesik ba povu. Tanba ida-ne'e, povu, ita hotu-hotu, iha fatin-fatin ha'u sempre esplika ona, la presiza ita matenek ida, ita tenke ba buka iha matenek ida. Maibé matenek ne'e iha fatin hotu. Kafé laran matenek iha, ai-laran matenek iha. Ita lalika ba dook rezultadu ezame nasionál foin lalais, hakarak alerta ba ita hotu katak rezultadu ezame nasionál, maioria eskola sira iha foho. Eskola ne'ebé mak Fundasaun Ahisaun Halibur Ema ho Defisiénsia harii ho nia lema, Ha'u-nia skill mak ha'u-nia osan-mean, ne'ebé mak lori ha'u ba futuru. Ekipa kobertura, GMN.